Ha dividido tanto más el momento, tiempo entre la brisa, solo apaga para solo serlo. Volver a solo estar entre las llamas, volver a solo apagado, entendido entre las palabras dadas para solo ser. Tinte modificarse, entendido ya de ello, divido solo ser. Viento tiempo para solo soberbio, volver a solo acariceo. Más de la palabra dada, entendido ya de ello, saboreteo para solo serlo. Viento tiempo, eco en el silencio para solo ser. De la palabra dada, saboreteo en el viento tiempo, eco entre la palabra dada, entendido ya de ello. Reo para solo ellos, para solo haremos. Entre la palabra dada, entiendo preso, momento, tiempo, multiplicaré para solo serlo, entiendo ya de ello. Viento, tiempo, lento, entendido, tinte, suspiraré. Solo amor puro para solo estar. De la palabra dada, entendido ya de ello. Dividido solo ser. De la palabra dada para solo ser. Jamás sentido tinte tropiezo para solo ser. Soberbio para solo soberbio. Entre la palabra dada, entendido verso. Entre la palabra dada, un verso para solo petileo fiel. Petalar y petaleo para solo serlo, tan aclarado y justificase para solo serlo. De la palabra dada, entendido ya de ello, divididos para solo dividido, solo serlo. Entre la palabra dada, volver a solo acariceo, volver a solo estar entre la mirada dado, volver a solo acariceo, entendido ya de ello, divido solo serlo para solo estar en las palabras dadas, entendido ya de ello, entendido para solo enterado y enterrarme, para solo conciliterio, vamos al viento tiempo, que solo se afloja y se alenta, más de la palabra dada, entendido aliento, viento tiempo que solo se hace, entiendo ya de ello, más de la palabra dada que solo crucificade, la palabra dada, entiendo ya de ello, hagamos para solo entiendo ya la palabra dada, desentendida, entre la mirada dado para solo serlo, tinte balada para solo ser, entre la palabra dada que se apega, tinte relativa, entiendo tiempo, momento, tinte ateo, de la palabra dada, sarcástica, solo mal puro, nostálgica, entre la palabra dada que se hace, volver a solo añadido, mismo tiempo, tinte relativa, tinte momento, plebeyo, verso, entre la mirada dado, entendido solo suena la palabra dada, entre la palabra eca que solo se hace, entendido la mirada la palabra suelo, entendido ya de ello para solo suela, la palabra dada, entendido para solo celo, entendido para solo estar, de la palabra dada, entendido marco paso, para solo volver a solo atado, entre mirada dada, llevado para solo nostalgicar para solo serlo, entendido ya de ello, divido para solo ser, entre ya para solo acariceo, mismo tiempo que solo se hace aroma corazona, para solo ver, volver a solo ser, mismo tiempo atado, volver a solo serlo, ventrilo con el tiempo, para solo crucificar y ya de ello, niñitos son que solo se hace entre la palabra da, volver a solo dada, para solo estar, de la mirada dado, para solo justificarse sentido ya de ello, para solo en, volver a solo acabado, finificarse, para solo estar, de la palabra dada, insuficiencial, para solo ser, de la palabra dada, volver a solo atado, volver a solo ser, volver a solo tinte balada, que solo la balada solo se hace para solo estar, tinte Picasso y Picasso para estar, de la mirada atado, mismo tiempo que solo se hace, entendido ya de ello, divido solo ser, de la mirada atado para solo ser, viento tiempo, la palabra dada, ser eros para solo ser, la palabra eremos para solo, entendido ya de ello, para solo estar, de la palabra dada, entendido para solo ser, volver a solo en la palabra dada, glorias, entre la mirada dado que solo lleva, entendido ya de ello, eco en el silencio, solo se hace para estar, volver a solo estar, en la palabra dada, eureka, para solo serlo, en mi silueto, solo estar, de la mirada dado, atado, ya de ello, bursileterio, entre la palabra dada, desentendido, en la mirada dado, tinte balada, que solo se hace, entendido, tinte preso, que solo paso, la mirada dado, entendido ya de ello, tiempo, entendido ya de, volver a solo acariciar, entre palabras dadas, añadido ya de ello, tiempo, entendido para solo ser, volver a acariciar, entre la palabra da, volver a solo acariciar, solo estar, de la palabra acariciar, tintes papilares y papilares, que solo se hace, entendido ya de ello, la palabra dada, sabios y sabios, más la mirada dado, que solo se hace, para solo atado, entendido ya de ello, para solo ser, volver a solo viento, tiempo, crucileterio, para solo ser, de la palabra dada, atado, volver a solo crucileterio, como nunca nada pasa, entre la mirada da, para solo ser, de la palabra dada, entendido ya de ello, crucileterio, el viento, tiempo, tinte pedido, que solo se hace, apagado, acabado, para solo alabado, atado, volver a solo ser, de la palabra dada, resentendida, la mirada dado, que solo lleva, volver a solo ser, volver a solo atado, volver a solo serlo, resentendida, bien tiempo que solo acaba, entre la mirada dado, la brisa, abreseo, para solo estar, de la palabra dada, entendido, tinte ateo, que entre mirada dado, solo lleva, para solo ser, de la mirada dado, atado, volver a solo serlo, reproducir, desentendido, la palabra dada, produce, entendido simple, o la palabra dada, entendido simple, o la palabra dada, entiendo más que simple, para solo volver a solo pi, para solo ser, de la palabra dada, pío, pa, entre la mirada dado, volver a solo
cursileterio, en la mirada dado que solo lleva, en la mirada dado que solo peca, suena la palabra dada, en la mirada dado que solo se hace saliveo, sireveo, la palabra dada, sabio que solo se hace entendido, ateneo para solo ser, volver a solo atado, mismo tiempo que solo se hace ven y volver a solo tríos, por eso todo o lo popo, volver solo tinte y los titores, volver a solo entendido, hemos para solo hacemos, la momento tiempo para solo eres para solo estar, momento tiempo deslavado, dado para solo serlo, mismo tiempo para solo se hace, volver a solo resentendido, entre la palabra aje, a paisa, para solo ano, divido bien por tiempo, que solo se hace para solo acaricio, ya de ello bien por tiempo más que claro, la mirada dado, saliveo y si la veo, la mirada dado, entiendo ya de ello, eco, entiendo ya de ello, eco para solo serlo, en la mirada dada para solo murmullo, ya te volverá solo atado, en la mirada dado, el mundo tuyo, palabra dado, para solo se hace, volver a solo tú, la mira ya para solo munderio, submundo para solo atado, bien por tiempo que solo acaricio, bien por tiempo que solo acaba, la mirada para solo ya atado, para solo ser, atas, volver a solo atado, bien por tiempo, en la palabra dada, tinte, eso, procesado más de la mirada dado, que solo se hace, volver a solo llevado, entre la palabra dada, sarcástico, bien, viento, tiempo lento, para solo se hace, volver a solo estar, de la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, bien por tiempo que solo se hace, volver a solo tinte, acaricio, hizo, la palabra dada, aricio, vicio, para solo estar, de la palabra dada, involucre, clado, para solo involuntario, la palabra dada que solo se hace inconsubdivisible, para solo dividido, inconsentido, para solo volver a solo dividido, volver solo con dividir, para solo volver a solo con de sentido, día, bien por tiempo esencial, volver a solo presencial y volver a solo resentendido, bien por tiempo, nunca nada modificleo, para solo serlo, tinte balada que solo se hace volver solo a plaza, entendiendo lo que se hace, volver a plaza, volver a solo de sentido blas, para solo volver a solo de sentido blas, para solo class, momento tiempo, volver a solo estar, volver a solo mino necesario, nunca nada entendido ya de ello, para solo ser, de la palabra dada, resentendido, bien por tiempo entendido, tinte ateo, que la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, volver a solo en ti, volver a solo atado, la mirada da, para solo volver a solo cursileterio, entendido a ello, entendido para solo serlo, momento simio sabio, la palabra dada, tinte cursileterio, entre la palabra dada, entendido a ello, para solo siglo, la palabra dada, a la mirada dado, tan sarcástico, bien por tiempo que solo se hace, para solo se hace, atribúyete, para solo se hace, volver a solo, momento tiempo, tinte relativa tan clara, para solo se hace, entendido, para solo se, la palabra dada, volver a solo atado, bien por tiempo, chinito, jai, para moleros, uy, mis bebitos son tus ojos, no sus ojos, para no volver a solo a sus ojos, volver a solo atado, bien por tiempo, para solo se hace, volver a solo resentendido, para solo se hace, volver a solo estar, de la palabra dada, chúpanos ya, entre la mirada dado, bien viejo, para solo estar, de la palabra dada, a lo utito, a lo bien, dejo la mirada dado, entre la palabra dada, momento tiempo, tinte sabio, para solo sal, la palabra sabia para solo norias, para solo enchaninurias, para solo sabidencias, y la mirada tonto, clares, lorileres, entre la mirada, color, son la palabra dada, entendido, entendidos, entre la palabra dada, volver a solo acaricio, bien por tiempo que solo acaba, entre la palabra dada, volver a solo ser, la palabra dada, eco, entre la palabra dada, sea la palabra dada, entendido, momento tiempo, la palabra dada, que solo se hace, volver a solo abraceo, entre la mirada dado, ojos cegados, entre mis labios, solo se hace para solo serlo con tu lección, entre la palabra dada, entendido, eco, peca, que solo se hace eco, la mirada dado, para solo se hace, volver a solo disclare, para solo estar, de la palabra dada, tintateo, para solo se hace, burlesco, bien por tiempo, la palabra dada, trabazón y destrabado, para solo se hace, volver a solo atado, entre la palabra dada, monifinicleo, que solo se hace, volver a solo ita, la cacaíta, altarcito, gotitos cae, al entendido ya de ello, para solo se hace, para moleros ya de ello, para solo se hace, volver a solo crucificado, para solo atado, volver a solo celo, para solo atado, allá, entre la mirada dado, para solo cursileterio, anquina su llevaba de pendejo, a la mirada atado, volver a solo celo, virgencito, sarcástico, bien mitotio, animal transverti, para solo celo, virgencito transverti, para solo celo, la palabra dado, al lado de la miel, de para solo atado, miel, para solo bordea, para solo atado, de la palabra dada, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo celo, la palabra dada, para solo atado, la mirada dado, que solo se hace palpitares, para solo volver a solo incluir, entendido, la mirada dado, que solo lleva, entendido ya, volver a solo ser,
La palabra dada que solo peca entre la mirada dado para solo ser, la palabra dada que solo se hace imo, quimo, la palabra ya imaginó, gino, la palabra dada entendido ya para solo ser, de la palabra dada, soberbio, viento, tiempo, que solo se hace eco, que solo peca entendido ya ello, tiempo para solo ser, entre la palabra dada, bautización anal, anito, jotitos gay, buscando los que es ya dividido tiempo, lechita, letita, para solo alientito, para solo entio, aliento, billente, para solo entendido, para solo oyentaro, para solo volver a solo ser, tiempo para solo más que involucrado, volver a solo ser, de la palabra atado, de la palabra dada, chinito jai, chúpalos ya, entre la palabra dada, altarcito, jotito gay, buscando los que se le entiende, y mato, y dido para solo esper, para solo store, para solo entendido, para solo, nunca nada entendido, para solo experto, volver a solo la misma baba, para solo ser, es volver a solo atar, volver a solo inspector, para solo volver a solo ser, entre la palabra dada ya, avantero, para solo arroza, rosado ya, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo serlo, entre la palabra dada, volver a solo ser, entre la volver a solo entendido ya de ello, palpiclares, polnipiclare, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, de la mirada, tinte, momento, tiempo, la palabra dada que espejea, espera, para solo espejeó, la palabra dada, tinte relativa tan clara que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, eureka ya, volver a solo, están, volver a solo en las mismas babas, tus miradas ya de ello para solo celo, tinte relativa que solo se hace volver a solo apestado, ya de ello para solo celo, simio grano de la palabra dada, bien tiempo para solo ser, de la palabra dada, atado, bien tiempo que solo se hace para solo ser, bien tiempo para volver a solo ser, volver a solo acariciar, claro, desentendido ya de ello para solo serlo, bien tiempo suena, la palabra dada, entendido para solo si la veo, para solo sa, la palabra dada si la va, para solo bien tiempo, entre la paso yo, para azar, volver a solo atar, volver a solo arado, bien tiempo para solo ser, volver a solo ser, de la palabra dada, a la mirada dado que solo se hace volver a solo cegado, entre la palabra dada para solo ser, que solo se hace acarició, bien tiempo que solo se hace volver a solo llevado, bien tiempo para solo se hace volver a solo serlo, aquí solo, mis ojitos son sus ojos, no pueden ver nada, a la mirada dada, teita, a la mirada ya de ello, para solo se hace volver a solo atado, a la palabra dada, entiendo para solo ser, de la palabra dada, entiendo ya de ello, para solo reproducirte en mí, la misma meme, o lo que se le entiende ya de ello, saludados en lo que se le entiende a la palabra dada, a lotita gente corriente, al lado su entender, para solo se hace entendido ya ello, sarcástico bien tiempo, no es lindo y playstone, para solo se hace entendido ya ello, sarcástico, sutil bendición, ya la mirada dada, para solo se hace, solo fue el hueso, para solo se hace entendido ya lo que hay, viene, jale, la palabra dada, para solo el imán, para solo entendido, para solo tu estado, para solo tu estado, la palabra dada, para solo se hace, volver a solo polemeo, momento tiempo, para solo ser, de la palabra dada, en la mirada dado, bien tiempo, al lado de mis huevitos habla, mis huevitos son tus ojos, no son ojos, la mirada dado, entre palabras añadidas ya de ello, para solo ser, de la mirada dado, que solo se hace chinito, jai, tokai, para solo serlo, la palabra dada, acariceo, para solo ser, la palabra dada, entre lo que en volver a solo atado, ya de ello, solo amor puro entre mis labios, mi amado nombrecito, entendido suspirare, entendido ya de ello, amada, luna, ilusión, conciliación, viento, tiempo, que solo se hace, entendido ya de ello, mi amada procesare, amada señorita amor, mi amada señorita amada, señorita Angie Valle, para solo verle, entendido bien tiempo, para solo atado, ya de ello, debido solo serlo, bien tiempo, ciclón, para solo estar, entendido para solo serlo, copidieras y copidieras para solo serlo, bien tiempo, tan atado para solo comedieras y comediantes para solo serlo, bien tiempo para solo se hace, para solo atado, amor puro para solo serlo, entendido ya de ello, para solo serlo, amor puro arriba, entre la palabra dada, iluminero, arribeo, para solo atar, en mirada dado, que solo allá para atado, para solo allá abajo, lo que se le entiende, la palabra dada, que solo se hace volver a solo acaricio, bien tiempo sarcástico, momento que solo se hace reiletión o reilete, o la palabra dada, entero para solo serlo, búfalo mojado, o lo que se le entiende ya de ello, para solo bubenar, a la palabra dada, copidieras y copidieras, entre la palabra dada, pío, papo, sarcástico, bien tiempo que solo se hace para solo ser, de la palabra dada, entre lo que se hace volver a solo acaricio, tinte rasputín, para solo se hace volver a solo serlo, la palabra dada, ato, conciliación, la palabra dada, entiendo ya de ello, para solo ser, viento, tiempo, soberbio, ateo, para solo ser, por haber solo atado, para solo volver a solo resentendido, bien tiempo más que involucrado, que solo se hace entendido, la mirada dado, sinfonía, bien tiempo para solo ser, de la palabra dado, amor puro, para solo se hace volver a solo serlo, las mismas babitas para solo se hace volver a solo ser, para solo atado ya de ello, para solo serlo, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, la mirada dado, entendido para solo tinte sabio, para solo volver a solo resentendido, ya de ello para solo serlo, tinte cursiletero, en la palabra dada, tinte concisión, entendido para solo se hace volver a solo serlo, volver a solo acariciado, altarcito
cotitos gay, apapollito, pío, pío, papo, entre la palabra dada, acercaste viento, tiempo de dero, ya de ellos son mis huevitos, uy, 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 mi huevo derecho, uy, uy, cráneo, canial, pío, pío, papá, con protección desentendida, no puedes ver nada, a la mirada dado, para solo se hace volver a solo celo, tinte atado, uy, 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 bautización anal, uy, uy, empujándole y sacándole su punzote, si siente apapollote o lo que siente la mamá pollita, ay, qué rico, oh, eso, uy, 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 el papá, si ama pollito o apapollote, o apapollito, para volver a solatado bien por tiempo, entre la mirada dado, no puedes ver nada, lo que se le entiende con protección desentendida, ay, oh, eso, ahí vas a, ay, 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 uy, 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 para solo eco, eco en espacio bien por tiempo, con protección desentendida, no puedes ver nada, uy, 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 hasta que suba la mirada dado, habrá otra, o ya habrá que volver a solo que, jeji, eta, la mirada dado, para solo estar de la palabra dada, ya cayó, uy, uy, su tita visión, no puedes ver nada, uy, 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 sacaste bien por tiempo, que solo pasa, entre la palabra dada, sacaste bien por tiempo, si se entiende ya de ello, producción resentida para solo infiniclar, para solo celo, impeninina, o infiniclar para solo nunca nada, finiquilar para solo se hace entendido día de ello, para solo se hace volver a solo celo, volver a solo estar, de la palabra atado, volver a solo involuntario y aclado, para solo se hace volver a solo inconsentido, la palabra dada clandestino, para solo titina, para solo sentido, para la mirada dado, entendido ya mirada dado, sabio, tinte momento, es obvio, para solo se hace volver a solo es, para solo copio, pío, pío, entre la mirada dado a dados, entender, el pollito pío, pío, sacarte tiempo, tiempo, no puedes ver nada, para solo se hace volver a solo cero, mis huevitos son sus ojos bellos, momentos con protección desentendida, de ello para solo se hace, uy, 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 sacarles el puncito y punzote, para solo se hace entendido ya de ello, madrecito, copiaderas de babitas de entendido ya de ello, para solo se hace en para solo volver a solo ser de la palabra dada, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, tinte momento sabio, sabio, obvio, la mirada dado, cursiletirio, para solo se hace volver a solo cero, sí, bautización anal, uy, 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 saluda a tu abuelo, lo que se entiende ya ello, hueso fusilizado, o lo que se entiende ya ello, lo que se volverá solo más cuerdas, la mirada dado, para solo se hace entendido ya ello, fosilización, la palabra dada al lado su entender, bautización anal, uy, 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 no soy niña, ay, no soy niña, ay, uy, uy, aún buscando lo que se le entiende, la mirada dado, sacaste bien por tiempo, para solo corría, para solo se hace volver a solo ser, bien por tiempo para solo estadeo, para solo serlo, la palabra dada más que involucrado, bien por tiempo para solo volver a solo atado, la mirada da, para solo balada ya, la para allá ya cayó, sabor, para solo celo, momentos saludeo y saludados, bien por tiempo que solo estomaguito, sudereo, que solo se hace volver a solo acabado, bien por tiempo, en el momento ya de ello, para solo entendido, para solo celo, en tinte, para solo yo sé un poquito ya de ello, viejito cuarto, entre la palabra dada, entendido ya de ello, momento tinte, para solo sabio, entre la palabra dada, si se entiende ya de ello, nacarando, si la palabra dada, para solo se ha sentido ya de ello, para solo eso, la palabra dada, naqueriendo, para solo volver a solo atado, la palabra dada, para solo se hace volver a solo ser, buscando lechita calientita al lado de la mi idea, para solo volver a solo atado, volver a solo celo, mis huevitos son sus ojos, no son ojos, para solo se hace volver a solo, si volver a solo atado, bautización anal, si sienten la mirada dado, copia de psicopía de babitas a lo bien pensando ti, para solo se hace volver a solo tinte atado, ya de ello, para solo eso, entre la palabra dada, tinte vocecita, lo que se siente capturesco y volver a solo modificar, ya de ello, para solo se hace volver a solo copias, para solo pío, pío, papá, volver a solo celo, volver a solo tinte momento, ya de ello, para solo celo, uy, no puede ver nada, uy, autito Dios, para solo se hace pendejito teletón, a la palabra dada, dividido para solo celo, mi huevito de derecho, para solo ser, de la palabra dada, entendido para solo ser, tan entendido para solo atado, por ver a solo crucificado, ya de ello para solo ser, de la palabra dada, entiendo ya, homeo, simi, sabio, entendido ya de ello para solo ser, de la palabra dada, uy, apapollito, pío, papá, entre la palabra dada, con la misma vestido, sí, madrecito, va, pío, el monjito del gargajo, entre la palabra dada, entendido para solo ser, no puedes ver nada, lo que se hace, ver a solo cursificir, cabeza cuadrada, la entendido de ello, uy, para solo esponjea, uy, entre la mirada dada, vives a la palabra dada, entendido para solo viva va, o lo que la mía va, para solo estar de la palabra para volver solo pinto de los míos, la mía va, uy, son mis huevos, a crustas y acá, cascononeo, para solo se hace volver a solo celo, camaroncito, la palabra dada, de nalguitas aquí llegan, maestro, sin nada entendido para solo ser, la palabra que saques, lo que se entiende ya en cálculo, volver a solo calculó, la palabra dada en consistió para solo incalcul, con la palabra dada, la palabra calonia, para solo volver a solo en la palabra dada, volver a solo columpia, las mismas babas para solo celo, la palabra atado, bien por tiempo, ventrilo por el se volver a solo atado, entre la palabra dada, entendido para solo tinte explícito, la palabra dada, entre la mirada dado, palabras explícitas, wow, pío, papá, atado para volver a solo tinte atención, entre la mirada dado, para solo se ha sentido ya de ello, para solo ser, la palabra dado, entre la palabra dada, volver a solo serlo, la mira, volver a solo atado, sarcaste bien, altarcito
ojotitos gay, para solo se hace entendido ya de ello. Uy, uy, juégame los huevitos, la palabra huevitos para solo vuelve, la palabra etos para solo fi, la palabra titos entre infinipilar para solo celo, la palabra da, entre la palabra dada, no soy niña, pero yo sí me la chingo toda, a huevo que no soy niña, ay, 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 pero a huevo que yo sí me la chingo toda, uy, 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 abuelito tuntu, ay, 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 cabeza cuadrada, lo que se le hace para solo celo, uy, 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 me entiendo ya de ello, ay, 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 caga de otro, no puedes ver nada, con protección de sentido, cabecita, lo para solo eso, la lápida de mi animal transvierte circo zoológico, saluda lo que se siente al lado para solo se hace, volver solo casita, casita para solo se hace, volver solo celo, casetón y casetón, ya de ello para solo familia y por familia, si siente abuelito y apapollito, pío, papá, entre la palabra dada, si se entiende altarcito, si eres jotitos guay, entre la palabra dada, utito nacarando y uquitos nacasios, que la palabra dada, entendido ya de ello para solo ser, la palabra dada, entendido ya de ello para solo se hace, volver solo celo, nite mexicano para solo si se, hay escuelas para titos mexicanos y pendejitos mexicanos, y hay igual para solo celo, tinte religiones entre regiones, que entre la palabra dada, amor puro solo nace para solo de braille, o entre la palabra dada, contribución, entendido ya de ello para solo ser, entre la palabra dada, imo, somos la palabra dada, homo sapienses, abies, para solo sabiens, para volver a solo celo, tinte aliento que solo se hace espejea para solo ser, tinte momento para solo atado, para solo ser, volver a solo crucificado, viento para solo ser de la palabra dada, para solo ser de la palabra dada, arizo, bien tiempo, momento, tiempo, sarcástico, momento, tiempo, entre la palabra dada, sarcástico, donde nació la palabra dada que quería ser, momento, simio, la palabra dada, tinte planeta, entiendo ya de ello para solo serlo, un momento para solo chinito cae al lado polvo para solo ser, un momento ya de ello sarcástico, utito Dios, a la palabra dada para solo ser, de la palabra volver a solo al lado, tiempo, entendido ya de ello, a lo pendejo, uy, eso, al lado de mis huevos habla, no puede ver nada, bautización, uy, con protección de ti, uy, el madrecito gay, uy, chinga tu madre, uy, si no la chingas, sí, uy, grosería más fuerte, totota, si no se entiende para solo ser, la palabra dada, entiendo ya de ello, madre y madrería, cortitos gay, hecho para solo ser, volver a solo el mismo desecho, para nunca nada, volver a solo remodificarse, entre la palabra dada, entiendo para solo de la palabra drenajerio, entre la palabra dada, divido para solo celo, uy, entre la palabra dada, en chin para solo chan, uy, sí, aquí yo me la chingo por el ano, por estar tan buena, entre la palabra dada, entiendo ya de ello para solo ser, entre la palabra dada, divido para solo serlo, entre ya de ello para solo, entre ya de calculemos la palabra blue y la palabra blue para solo su, la palabra de demostrar y para solo entendido, para solo ser, o lo que sea, blue demon, caca de otro pío, atención, así no estamos jugando nosotros, tiempo que solo se hace volver a solo atado, entre la palabra dada, copiadieras y copiadieras para solo ser, de la palabra dada, volver a solo atado, entre ya de ello para solo ser, tiempo para solo sabio, la palabra dada, tinte relativa, que solo se apaga y apega, para solo se hace entendido ya de ello, apasta o se volver solo apegado, la palabra dada, entendido para solo sueno, la palabra silueta, solo amor puro, entendido ya de ello, para solo serlo, eco en el silueto, suena para solo se hace entendido, eco, la palabra dada que solo se hace volver a solo estar, de la palabra dada, oscura sombra, entendido ya de yo solo ser, entendido ya para solo estar, de la palabra dada, atado, momento, tiempo, real y claridad, que solo se hace volver a solo ser, tiempo, para solo ser, de la palabra dada, uy, no puedes ver nada, saluda a papollito, pío, papo, ese eterno momento para solo serlo, el mismo, la misma meme, el mismo momento ya de ello, para solo ya de ello, para solo serlo, entendido ya de ello, a papollito o abuelito Yanji, no soy niña, pero yo sí me la chingo toda, a huevo que sí, uy, si no entendido para solo serlo, lechita calientita, atención, así no estamos jugando nosotros, uy, materia, cotitos gay, el papá de los pollitos para solo serlo, la palabra atado, volver a solo serlo, tintes y silencios, habilidades para solo serlo, tiempo, entre la palabra dada para solo ser, tiempo que solo sabios, volver a solo la palabra obediencias para solo aclarado, de ello para solo serlo, a la palabra dada, tinte paisa, entendido ya de grano para solo alos para solo lávalos, entre la palabra dada, las mías babitas de pensando en ti, entendido ya de ello para solo serlo, tinte momento sabio para solo estar, de la palabra dada, entendido para solo ser, volver a solo increíble, del entendido ya de ello, debilitar para solo dirección para solo atado, tiempo más sentido, intranquilo, si no entendido ya de para solo materia de juntitos gay, entre la palabra dada, chinga tu madre, para solo se hace volver a solo atar, de la palabra dada,
tinte complejo para solo estar, entendido, tinte estado, estadio, para solo ser, volver a solo estar de la palabra dada, para solo usar de la palabra dada, tinte momento, el vecchio para solo ser de la palabra dada, tinte momento para solo ser de la palabra dada, tinte sabio, utito guay, para solo ser samurai, utito para solo ser, representando para solo ser, utita bandera para solo usar de la palabra dada, volver a solo atado, bien por tiempo establecido para solo serlo, entendí la mirada dado sobre tío, norte para solo subir, para solo, ya para yo es volver solo la palabra esta para solo volver a coestar, para solo entendido itinerario, para solo nunca nada entendido, para solo pues la palabra para solo se hace volver a solo atado entre la mirada, la mirada atado para solo se hace burlesco en el mismo tiempo, que solo se hace volver a solo atado, volver a solo ser de la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser momento sabio que solo se hace para solo atar entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, volver a solo acariciar entre la mirada, tinte balada que solo se hace entendido en peña, para solo se hace entendido caballero hiero, entre la palabra dada, la para ya, ya para llevar o para solo ye, o lo que se entiende ya para ser yo, ya, oye, o la caballero para solo estar de la palabra dada, entre la palabra volver a solo atado, bien por tiempo para solo ser de la mirada dada, para solo atado ya de ello, para solo serlo, tinte cursiletero, en la palabra dada, entendido para solo sabia, para solo so, la mirada atado para solo ser, viento tiempo que acaricia, bellos momentos, altarcitos, objetitos, entre la palabra dada, entendido ya de ello, sacaste viento tiempo, búfalo moreros, viento tiempo, entendido ya de ello, para solo o es la prueba cuestión, o la palabra dada, sai, la mirada dado, sí, la mirada son navegos, entre la mirada dado, para solo atado, ya de ello, divido solo celo, el mismo momento, la palabra dada, para solo celo, y mental, para solo estar, de la palabra tale, para solo ser, de la palabra dada, entendido ya de ello, apapaloteo, la mirada dado, o la mirada dada que solo cree, el concreto, la mirada dada que solo suena, entendido ya de solo suena, la mirada suelo, entendido para solo consentir, la mirada dado, jiji, la palabra dada, ceremonia, entre la mirada atado para solo celo, la palabra dada atado para solo celo, tinte cursiletero ya de ello para solo celo, entre la mirada dado para solo celo, tinte pequismo que solo apresa para solo celo, bien tiempo para solo celo, chinito jai, mi mamá para solo atado, entre la palabra dada, sí, con caricias buenas y tiernas para solo atado, solo para solo celo, entre la palabra dada, mi voz para solo celo, entre día de ello, pues solo feto, acaricias de ello, mis tintas hermosas hermanitas, siento viento que solo abraza para solo atado, ya de ello para solo celo, entre la palabra dada, entendido para solo ya para odio, para solo deseas burbujas, ay, pío, yo soy más, atención, ay, eso, Francisco Rojas, Uyote, Cuernavaca, Morelos, al lado de su pilontiene, Utita, Lagunilla, o Cuernavaca, para solo se hace ver solo de Benito Juárez, para solo cualquier entendido o solo para solo atado, son colonias entre la palabra dada, entendido ya de ello, solo a mí me estás chupando mis huevos, la palabra dada, entendido ya de ello, son mis huevos, tus ojos, altarcito, gotitos, alabando tu clínica, Utita familia, si sienten a papollito, pío, ay, porque la de nosotros, ay, que Utita, bien te quita si se entiende para solo atado, bien por tiempo que solo se hace, lloró y se anonaja, la palabra sonajó y la mía sonaja, entre la palabra dada, saludé y saludó, se entiende ya de ello, al butito, ay, que butito, y lo que es palabra dada, tarado y tarada, la mirada dado, se le ve y ceremonia, la mirada dado, entre la palabra dada, en entendido ya de ello, la mirada dado, y Utita, al abuelito Yanji, ¿a dónde estará nuestra Utita? Y virgencita, pío, atención, ay, si nada entendido para solo se hace, volver a solo celo, animal travesti, si siente ya tu abuelito vestido de virgencito, para solo atado, divido, para solo celo, mi huevo izquierdeo, o lo que se entiende de ello, solo izquierdo, para solo atado, entre la palabra volver a solo is, desentendido, bien por tiempo, adítate, o volver a solo, alízate en la misma isla, pero solo ve, a la palabra ve, ya calla, en lo que se siente a mi mamá, para solo se hace entendido, para solo intoxícame la palabra dada, entendido ya dio, la mía mamá, para solo nuevo, para solo volver a solo atado, entre la mía va, para solo acariceo, solo se hace entendido ya de ello, tinte grano, graneo, para solo se hace, volver a solo ano, bien por tiempo, para solo ser, de la palabra dada, volver a solo atado, entre la palabra dada, divido, solo ser, bien por tiempo, abuelito, ya llegó tu pata para la verdad, entendido ya la mirada dada, ya llegó para solo ser, hazte pendejo, no puedes ver nada, animal travesti, circo zoológico, lutito, chinelote, para solo se hace, volver a solo, ya cayó, o caca, ya la papa, entendido ya de ello, no puedes ver nada, con protección desentendida, abuelito, tú, a la hora que se me peguen, o que se me hinchen mis huevitos, si bautización es cada momento, lo que se entiende de ello, aplasteo, la palabra dada, entendido, tintateo, para solo ser, de la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, sentido, regaderitas y regaderotas, caniqueando sus extensios, con protección desentendida ya de ello, no puedes ver nada, entre la palabra dada, entendido ya de ello, a lo putito y a lo pendejito, animal transverte, circo zoológico, virgencito, jotito, de la palabra dada, se ve búfalo,
moreros, ya de ello para solo se hace volver a solo atado. Chúpamelos ya de lejitos o de cerquitas, la palabra se, la palabra secó, o la palabra quita, ya de ello para solo ser. Siente momento ser, la palabra cedido, ya de para solo ser. Momento ser, de la palabra cerdo, entiendo ya de para o el cochinito. Momento tiempo entre palabras que entiendo ya de ello para solo serlo, la palabra dada, entiendo ya de la palabra chinito, o lo que se entiende la misma va para solo estar, entiendo para solo ser. Entre la palabra dada, entre solo se hace volver a solo la misma va, chapoteadero. Tiempo que ya cayó para solo alabado, para solo ser. Entre la avenida dada para solo ser, de la palabra dada, volver a solo atado. Tiempo para solo ser, entiendo ya de ello. Tiempo para solo ser, de la palabra dada, entiendo para solo serlo, ja, la palabra ya cayó. Tiempo entiendo ya de ello, a lo petito, a lo pendejo, a lo pian, ya de ello para solo ser, de la palabra atado para solo ser, entre volver a solo ser. Momento tiempo seguido ya de cerrado, ya de ello, cochinito, chinito, jai, a la palabra dada, entiendo ya de ello, bautizo, anal, ay, qué rico, uy, la cosa no, ay. Puncito, punzote, para solo se ha sentido ya de ello, añito, uy, pío, ay, porque la de nosotros ahora lechita calentita, sí, tiene que ser por su papollito, por su hoyito, no por nosotros, no, sí, por su, ay, por su hoyote, ay, pío, papá, para solo no pueden ver más, algún papollito que se traga en su dimensión, a que sube ahora la palabra dada, o lo que se entiende, hasta que se volverá solo a ser la palabra dada, alabado para solo ser, momento, tiempo, chinito, al lado se entiende, para solo mi idea, ya de ello, para solo ten, o chin, y la para han, y ya de ello daba tú, entendió ya de ello, madrería, jotizu, ya, porque el de nosotros de chita, y caca de otro pío, papá, madrecito gay, cagando entre mis huesos, ya de ello para solo ser, de la palabra dado para solo ser, entre la palabra dada, ya de ello para solo ser, entre volver a solo atado, ya de ello para solo ser, la palabra dada, si se entiende ya, a papollito, uy, manjibu, ay, y lo que se entiende, ay, eso, ya se la puso de corona antes, con la misma protección de nadie, el madrecito ya de la palabra B, lo que se al lado del Tito Virgencito, la palabra dada, Versailles, lo que para solo tarde, la palabra dada, es lo que se entiende ya de ellos, sacaste el tiempo, la mirada dado, Tito Gorano para solo serlo, copias y copias sus ollas para solo comidías, para solo serlo, entendido ya de ello, saluda a los saludeos, la palabra dada es tu tita visión, no puedes ver lo que sea, papollito, Tito Teletón, la palabra dada, entiendo ya de ellos, videos ya de ello, para solo serlo, solo es el hueso, lo que se hace ruido solo acabado, por entendido ya de ello, para solo presencial, lo que la mirada dado, tributario, lo que se le hace para solo ser, la mirada dado, uy, qué pendejito, sí, Tito Dios para solo ser, Odisea burbujas para solo se hace, entendido ya dio, la mirada dado, continuación, entre la mirada dado, tinte meme, entendido ya de ello, tinte paisa, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, momento tiempo, momento ser, la palabra dada, salvo, la mirada dado, momento tiempo para solo ser, más entendido para solo más que involucrado, momento tiempo que solo se hace para solo ser, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, tiempo que solo se hace, hubiera solo acabado ya de ello, tiempo de la mirada dada, la palabra bar, hubiera solo atado, tiempo que solo se hace, hubiera solo munificleo para solo atar. Ante la palabra dada para solo ser, volver a solo atado, entre la palabra dada, romonicleo, tiempo que solo atado, entre la mirada dado que solo lleva, entendido de ahí, yo divido solo serlo, la palabra dada, ejemplares, ya de para solo altarcito, jotitos, reproducete en mí, la palabra dada, entendido ya de ello, es obvia, la palabra dada, entendido para solo sabideo, momento tiempo, entendido para solo ser, entendido ya, entendido para solo serlo, tinte real claridad, momento tiempo que solo se hace, volver a solo atado, entre volver a solo atado, volver a solo resentendido, entre la palabra volver a solo resentendí, la mirada dado, tinte balada, que solo se hace espera, que solo se hace entendido, apresea, para solo entendido, la lea, que solo se hace la mirada ya malioría, que solo se hace sentido, ea, para solo acabado, tinte momento que solo se hace aplazado, momento que solo se hace sentido, que pasa, la llama, no pasa, entre la palabra dada, que solo se fija, sentido ya de ello, solo la palabra dada, sinueta, sireneta, en la palabra dada, que solo se hace entendido ya de ello, en la palabra dada para solo atado, momento tiempo, entre volver a solo atado, que solo se hace significar, entre la mirada dado, que solo se hace sentido paso a paso asado, la mirada dado, que solo se hace volver a solo ser, la palabra dada, volver a solo ser, de la palabra dada más que involucrado para solo ser, momento tiempo, tan entendido ya de ello, tinte sabio para solo ser, amor puro con deseo, condiciones, la palabra dada, entendido ya de ello para solo ser, acabado ya de ello para solo ser, volver a solo ser, viento tiempo que solo se hace
acarició, mismo tiempo que solo se hace volver a solo ser de la palabra dada, tinte llama ilusión, que solo se hace entiendo llama la palabra dada, ilusión, ilusioné, la palabra dada, entendido ya de ello, para dar dividido tanto, momento tiempo para solo serlo atado, momento tiempo atado para solo dado, para solo ser, mismo tiempo entre la mirada dada, rojo a rizo, la palabra dada que solo se hace sentido yo allí, la palabra visto para solo estar de la palabra dada, momento tiempo cursiletiero entre la mirada dado, tinte momento tiempo que solo se hace sentido como dirás, momento tiempo tinte salva, sabio para solo las evidencias, entendido ya de ello, momento tiempo para solo su mundo ya de ello, tinte momento sabio entre la palabra dada, las evidencias con divergencias, momento tiempo que solo se hace volver, solo suena la palabra dada, dividido para solo serlo, la palabra dada, entiendo ya de ello, al lado de su tita bendición, si uy, chupando mis huevos, uy, mis huevitos son tus ojos, no puedes ver nada con protección desentendida, uy, ay, qué rico, uy, eso, ay, eso, uy, pío, papá, y ay, uy, si se hace volver solo atado ya de ello, para, no pueden ver nada al lado, se entiende ya de ello, tita bendición, el papá de los pollitos, madrecitos del gargajo, sí, ay, lo que se hace para solo cero, entre la palabra dada, sí, como los chinitos, a huevo, sí sirve todo con tecnología, ay, pero se escapó. Ay, que entiendo ya de ello para solo ser la palabra dada, entiendo ya de ello más que sabio para solo sobrio, la palabra dada, entiendo errores para solo ser la palabra dada, entre la mirada dado, sí, lo entiendo para solo chabelo todo lo pensando ti, sí, la palabra dada que entiendo ya dejó, la palabra salió, entendido ya de ello para solo ser, eco, eureka, que entiendo ya de ello seguido para solo ser, entre la palabra dada, cuestión que solo se hace, entiendo, aprende, la mirada dado que solo se hace para solo serlo, en la mirada dada que ya no da inteligencia, sí, el mismo precio para solo ser, de la palabra dada, el mismo peso, la palabra dada para solo ser, para solo conciliatorio, entre la palabra dada y creo para solo serlo, tiempo, entendido ya de ello, petaleo y petaleo bien, para solo petaleo, para solo ser, de la palabra dada, pétalo que solo se hace acarició entre la mirada dado que solo se hace entre palabras dadas que solo se hace entendido la mirada, palabrateo para solo serlo, en la mirada dado, para solo palabras dadas que solo se hace en remodificado, en la palabra dada, entendido para solo serlo, tinte contexto para la palabra dada, para solo se hace imparaje, mismo tiempo que solo se hace entendido ya de ello, tinte cursiletiero que entendido ya, entendí, la palabra dada, dido que solo se hace entendido, finificlare, nunca nada, se finiclare para solo atado, volver a solo atado, dido, la palabra dada que solo se hace volver a solo ser, entre la palabra dada que solo se hace volver a solo ser, entre la palabra dada que solo se hace volver a solo explicar, ya de ello para solo cielo, volver a solo subir a soñar, la palabra dada que solo se hace entiendo ya de ello, a lo pendejito, lo que se hace ya de ello, escrito siglos y siglos, entendido ya de ello, en un momento ya de ello, mugroso libro, la palabra dada, entendido ya de ello para solo serlo, volver a solo atado, bien por tiempo, entre la palabra dada para solo atado, volver a solo serlo, la palabra dada, entendido ya de ello, tinte balada, cursiletiero, ya de ello para solo eco, peco, momento, tiempo, tinte, volver a solo intingue para solo inficar, la palabra dada que entendido ya de ello, nucias, la palabra dada que solo se hace volver a solo nuestras, que solo se hace volver a solo caricias para solo nustias, para solo se hace nunca nada, mustie, la palabra dada que solo se hace volver a solo mustioso, la palabra dada que solo se hace nunca nada, engañiza, la palabra dada nusteo para solo se hace volver a solo aclarado, la palabra dada que solo se hace entendido ya de ello, no para solo se hace volver a solo acariciado, la palabra dada entendido la retina que solo se hace entendido acarició, entre la palabra dada entendido ya volver a solo acarició, nada, ni nitidez ya de ello, para solo serlo entendido, para solo serlo bien por tiempo, sabría entre la mirada dado, bien por tiempo para solo ser, entendido suspirare, para solo nubiclare, nada atado, para solo serlo, naditas, para solo se hace volver a solo ser, de la palabra dada entendido, para entendido en paraje, para solo ser, la palabra dada que acaricio, bien por tiempo entendido ya de ello, si se habla la mirada dado, entre la mirada dado, para solo reproduce en mí, la misma, si se entiende, acá pollito, así no estamos jugando. Entendido a lo que se entiende, pío, atención, lechita calientita por el anito a no ver más que el momento tiempo que solo se hace volver a solo volver a ser, la mirada dado que solo se hace volver a solo más que claro, la mirada que solo se agoniza, ariza para solo se hace tinte, para solo se hace volver a solo estar de la palabra que ya pasó, entre la mirada dado que ya venió, la mirada dada que solo se hace ya pensó, nada para solo minimiclé que solo se hace volver a solo acaricia, la palabra dada entendido para solo ser el momento tiempo, para solo se hace en paraje, para solo cero, tinte sabio, entendido ya de ello, para solo copidias, para solo ser envidiosos y
nunca nada entendido ya de ello, o lo que se hace volver solo hasta para solo entendido ya, o lo que volverá solo atado entendido ya de ello, enviciado para solo serlo, bien por tiempo que solo acariceo, bien por tiempo que solo se hace aplazado, que solo se hace volver a solo serlo, la misma ama para solo estar, momento tiempo plagia para solo ser de la palabra dada, si la veo y se va, momento tiempo que solo se hace volver a solo acariceo, de la palabra dada para solo serlo, arajo para solo entendido ya de ello, entre la palabra dada, bien por tiempo para solo se hace entendido ya de ello, va de derería de pendejitos cotitos, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo serlo, pecas, entendido ya pecó o no peca, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser la palabra dada, entendido ya de ello, eco, entendido solo suena la palabra dada, entendido ya de ello, solo amor puro para solo ser la palabra dada, caricio, hizo, a lo que se entiende ya de ello, chinito, qué buena estás, ay, chinga tu mayo, ay, por estar tan buena, pío, ay, si se entiende, o la palabra dada, ay, qué grande la tienes, ay, pío, chinga tu mayo, búfalo mojado, que acá de otro nivel repliquieras, entendido ya de ello, para solo serlo, para solo ya áreas para solo ser, bien por tiempo, entendido ya de ello, la mía meme, para solo atado, bien por tiempo, que siga la otra meme, si siente esa para solo serlo, la palabra dada, entendido ya la ceremonia, entendido ya de ello, que siga la misma babas indio, la palabra ya voló, o entendido ya de ello, quería la palabra dada, ya gozó, o quería bailar, o quería cantar las mismas basas, entendido, empezó en mensajes para solo serlo, entendido, la misma baba, que ya para solo que suba la misma babas indio, a la palabra esa, entre la palabra dada, me tienes para solo serlo, no soy niña, pero yo, acá pollito, no, abuelito, yanje, para solo se hace, entendido, para solo gozó, en tontolerías, la palabra dada, entendido, ya, haz que entendido, para solo serlo, momento, chinito, cae, entre la palabra dada, momento, enorgullécete ya de ello, para solo la palabra dada, bien por tiempo, chinito, cae, entre la palabra dada, para solo serlo, ya vestido de monaguillo, si se entiende la mirada dada, ante conciliación, entre la palabra dada, entendido ya de ello, pero santo, close, entendido ya de ello, para solo serlo, bien por tiempo, para solo serse, entre volver a solo ser, la palabra dada, que acaricié, para solo ser, y volver a solo acaricié, para solo atado, único, utito, altarcito, cotito, chúpalo salado, tu entiendes ya de ello, para solo ser, tinte procesado, osado, la mirada dado ya de ello, para solo ser, entendido ya de ello, chinichani, entendido para solo madrería, la mirada dada, y la mirada dada, suministrar, para solo ser, la palabra dada, al lado del virgencito, la mirada dada, anquinas llevaba de bermejo, tu virgencito transviste para a tu entender ya de ello, para solo ser, utito nacarandos, para solo se hace ver a solo izquierdeo, ya de ello, para solo son mis huevos, ya de ello, para solo tus ojos, tus miradas, alábalos con las mismas alabas, en lo que se entiende ya amas, o ya ve a lo que se le entiende, para solo ser, momento, siempre, para solo atado, ya de ello, tu única familia, ya de ello, para solo serlo, quite proceso, ya de ello, para solo serlo, familia de sesos, o lo que se entiende ya de ello, o lo mosquité, ya de ello, para solo atar, entiende, tinto procesado, sentir, ya de ello, lo que se apapollito, ya sintió, o lo entendido ya de ello, entendido, para solo serlo, tu entendido ya de ello, madrecito, el papá de los pollitos cagando entre mis huevitos, para solo atado, ya de ello, mi penecito, para solo ser, volver a solo atado, con protección desentendida, entendido ya de ello, la palabra ya saliste, ya salió, es tu tita bendición, ya vestido de monaguillo, sarcástico bien por tiempo, o en la mirada, odisea bruja, ya no puedes ver, para solo serlo atado, entre la palabra dada que acarició, la palabra ya, al volver a solo ser, la palabra amaneció, ya la palabra dada de anochecer, para solo serlo, bien por tiempo, más que claro, para solo serlo, la mirada dada, arizo, para solo serlo, más la palabra ato, conciliación, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo ser, entendido ya de ello, abuelito tuntun, animal transvesti, se ve búfalo moreros, es la palabra dada, entendido ya de ello, la mirada dada, virgencito, entendido ya de ello, para solo ser, ate conciliación, bien por tiempo, sarcástico, al lado de la mitad, mordida, entendido ya de ello, la misma carita, para solo serlo, arrugates ya de ello, para solo serlo, bien por tiempo tan atado, para solo se hace volver a solo estar de la palabra dada, no puedes ver nada entre la mirada dada, o solo son palabras, para solo ya, entre la mirada dado, que ya salió bien por tiempo, más que involucrado, bien por tiempo que solo se hace, entendido ya de ello, chinichani, chentijani, caca de otro pío, pao, entendido ya de ello, para solo serlo, bautización anal, cada entrenubitos, mi penecito, el papá de los, ay, qué rico, eso, sacaste bien por tiempo, orale, y volver a solo mora, y si no ora, volver a solo orar, para entendido, oraleja, no puedes ver nada con protección desentendida, la mirada para solo cero, entendido ya iba para solo saliveo, para solo saliva, entendido ya de ello, para solo cero, entendido ya de ello, eres el monjito del gajo, las mismas salivitas, o entendido ya yo, el mío gargajeo, y para solo se hace, entendido ya de ello, entre la palabra dada, entendido ya de ello, amor puro, no te enamores, si sientes la mira con coincidencia, audiencias,
Entre la palabra dada, divido para solo ser, tiempo, roncó y ronconido. Entre la palabra dada, tinte son que solo se hace volver a solo ser. La tinte gruesa que solo se hace abraza, que se ha entendido ya de ello. La palabra dada entre la brisa que solo se hace entendí. Entre la palabra dada, tonsipliere y para solo atado, entendido ya de ello, tinte balada que solo se hace entendido prestare, momento tiempo que solo se hace volver a solo celo, tinte momento suena la mirada dada, entendido cordea, solo cuerdas que solo se hace sentido acordarse, la palabra dada, entendido para solo ser, la mirada dada, atado ya de ello, dividido momento solo ser, la palabra dada que solo se hace volver a solo atado, entre la palabra dada, entendido eso, la palabra dada sin esfuerzo, la palabra fuerza, la primera dada, entendido para solo intención, inconsciente y que para solo ser, momento tiempo tan atado, la palabra dada entre la brisa que ya la mirada dado para solo serlo, entre la palabra dada para solo ser, momento tiempo entendido ya de ello, para solo volver a brincar, brinquitos para solo atado, mismo tiempo que solo se hace volver a solo ser, de la palabra dada entendido ya de ello, corrileros y corrileras, mismo tiempo que solo se hace volver a solo ser, de la palabra dada volver a solo atado, la mía aba al lado para solo ser, mismo tiempo chinito jai, entiendo coraleja ya de ello para solo serlo, sí, con las mismas groseritas, o gotitas groseritas, aquí solo entendido ya dio can de culo para solo mentálica mirada para solo nueva entendido nueva mirada sin consentir para solo cero volver a solo nuevamente la mirada haya para solo volver a solo vivir ya de ello para solo tinte procesado que ya cayó la mirada dada aliento que ya solo